Previously on Dyangu Comedy Series. Talipaseni pisi timalize. Ndi kuti akukula akukula adi. Eh. Ukadilwa ngole. Wamphaliza nje. Ah ah. Kodi niyo poja ni masiku mukufewa ntima yonchi kwa iye. Basi kungopanga endani bwino ni mwana amene simuvurikana naye mune azona. Sewa wakutumira. Ndapita kumuzi ndikakhala koma masiku ochepa. So mwana lusi. Namusa ndakugwa kwa. Eh, agogwa kali kumwanza kwa nkhumba savala duku komwe kwa epesi kwa kunene kule kumwanza. Atwapita kumuzi. Wamutiya mwana uyu ka. Kwino vita kumuzi. Ine kwina ngapita kumuzi ino sandusi. Kungopva kuti mpira walo wakuti ndi business. Ana amene mukuwapangawo ndinotumani. Bambo, eh, umatikira ndani kushinda. Oh. Eh. Simunamve. Simunamve. Ndamva. Etu aphungu ataka kumani. Kani zichimwene chimwe. Eh, pitani. Aphungu akakumani. Bwera. Mesa wamboja ndisaka 22. Namira kwa form 4 kangosegula September. Akamba form 4. Eh. Eh. Wajiweli. Wajiweli Emmanuel. Aniza ka 4. Kwani 4 eh? Oh. Eh. Ii 38. Eh, ndiza moyo 20 22. Ii makulade. Nakule? Eh. Ndieno yakumana tike munyanyi wawa amalako azokuti akasimwina kufuna nini afuna gazeti sijo. Eh? Eh, zo. Deno zukanga tino inu mukanga tiso nane mumawinya winya kuti kapena amuna mukhale naye. Wamukuzona bwino bwino kuti zaka zanu pa 38 ipo simukukula kumene mukukalamba. Kuti bwanjeni? Ine zinthu zake zingandikuzimvisisa bwino bwino. Anthu niyo mufuna mundimange mmasanga. Yeah. Kwani kwani mukufuna kunena chani? Ine kodi sono mamuna kati wabwera ine musakanga lisunguziwa ya. Kamuna kambirana kunjirako kandi kuti akulu anandiuza ine kana yake ndiyo mweyo. Sono ndimukamba kodi sono muzisama kuti amuna osa kuma kuti wasiya kumakana kumakana kumakana. Ine mkusunguza kuti mukula. Sono ndo muzikula? Ndikukula. Muzapeza mamuna inu? Amuna osewa. Oh, then akuma akumakusiya. 38. Nisungula kula kuli eh simufuna chizukulu. Wali wanitawi. Wali wanitawi? Just a number. Oh. Onse amene kumabwera kuti akukukondani simukwakondani lero kapena mukufuna mongosewera nawo basi. Mufuna muzikhala nyumba munomo? Nkhani simene muno. Komano ine nthawi yanga ikakwana ndikanapanga zoti ine ndikhale kubanga. Ndilo bikhala mukubanga. Bosi nakwane zaka zimene zozo. Mena kazi mkukulira mbasi mkubugana sanga basi kwa. Zaka zimene tonchi mamuna mabwera wabwino bwino mamoti apapa tikana kupanga dongosolo ndikapena inu ndinu ndi amene mutengane. Nani sumulione muziko lituma kuti musana kalana. Mfuna mpana muzakhale phipite yawo niloza. Ndamza mpeza mamu. Uncle. Ndikuyankheni modeli. Ine ndibaseke mpata ndiganizikane. Kuganiza sikwa chani. Ine muyankhula zedi ndikumva ndithu ndine mwati muthu wamkulu mase ndine wamkulu ndizotengera nzaka zanga. Ndiye ndiganizikane ndibase mpata. Kuganiza sikwa liso zoganiza sikwa pamene papo. Pata wawo upeza ndi umene uwu. Iwe uyendera ndithu uganize mwasangasanga ibili pompo na pompo kuti zinthu ziziteke. Eh? Manipesa? Mutike muganiza pana liti. Uncle. Ndiganize kaye. Yeah. Amuyanyiwa? Yeah, that. Awa. Kambirana nabo. Chabwe. Manipesa? Eh. Mukambirana nawo? Eh. Paka naziteke pamene papo. Chabwe. Nezokuti ndizidikira zimene zizi palibe. Ndasunga nthawi yayitali. Chabwe. Azikula. Zikomo. Manipesa? Eh. Mupeze pakumbi pandipena pake anthu awiri pemene momo. Muzicheza mmenemo. Wasati ine ndagona uko inu mulimo muno ndiye wawa apona zimba cha. Akulatu iwo. Tamba dati. Mambo? Eh. Tiye nawo. Wasachepesa ujiri machawu pamenepo. Ndifuna kuti kamabwera kumene kundizamve kuti zonse nani zacheka. Chabwino dati. Tadazikhala gona muno mmene alilimu. Ine ndi wamkulu choncho. Sizandipangisa ngoziwo. Sizandipangisa ngozi. Mamba? Eh, ndamva. Ndakuuza ne? Ndakuuza nito? Ndamva mkono ndiganize. Oh, oh. Nesa ndayankha. Mama nyumba inagewaso. Ayi. Wamva mina kukambira ako akwacha. Amene achato kutoka usutu ndikukalikira kuma kukukona. Waona? So chimene ndingakuuze nani? Iwe ntangukuona kuti utabwera pano. Mtima kona ita kupaka pa. Kuchita kuzokota uyu wachikonda ngandi. Nditi yanga ija. Inachoka ija ndi iyi. Ine ndimachita kuza kuti nditi yanga always imaoneka ngati simandifuna chancha koma nditi yanga ndiwe. Unaziwa bwanji kuti ndine nditi yanga. Oh, umachita kugunda mtima. Wapisa. Oh, umagunda. Kuti ndikamakuona ai mtima ngo wasakhala mmawa. Waona? Yesu una iwe. Umve zimene akukulangiza ndi makolo amene ajawo. Ayenda ni moyo osogola kuliziwa. Palibe munthu amene amapambana wopanda banja. Waona? Namkolonga ndikwasiwe. Ehe. Zimene amanena ndi makutha kwamvera. Komano palizina makhoza umayankhula ndikuona kuti akulisocheresa. Iyayi. Koma iwe wamvese kuti sakukusocheresa koma kufunira zambiri. Taona wakamba za 38 mamuna palibe ana alipo ndiye ine ndabwera. Ine zonse ndikukukonda za ana sindikusamala. Ndikukukonda iweyo basi. Waona? Ane tu ine ndikusamala. Mwina ukukayikira kuti ayi moyo wanga afuna ndififise afuna ndishirikise mmayankhula je. Koma ine ndikuuze ndikusamala. Moyo wako wonse ndikusamala kwambiri. Ukuona? Tiziona umene sitatere. Amano ineyo mundipase mpata ndiganize kaye. Solo chabwino ineyo ndikakupasa mpata. Ndizabwereso. Mota baba ukanandiuza kuti ziyenda kapena siziyenda. Waona? Chifukwa ine panopa ndili mu season. Ndili mu season panopa. Ndiye ine sindingaende ndikhaupana kazi. Waona? Pachata mana kuti wekha wekha utani. Olumagamu tokubanga kalali kuona wekha wekha utani mamini basi. Waona? Ndiye wena wekha. Basi onda milandu. Ah, samilandu. Amaziwa moyo melo makhalira. Ana siwa jolemba? Eh? Ine ndikakhale kuja ndiziganiza za iwe. Iwe ukakhala kuno uziganiza za mamuna wina amene sakukufuna. Pamene ine ndabwera direct ndikukufuna. Banja ati osati chibwana. Ugona? Ayi ndaona ndikuti mwainu muli serious. Ah, eh. Tisapite patali nkhani. Ineyo ndavumira. Ndipo ine musadandaule kina kaliwonse. Ndakuvumira ni mtima wanga wonse. Kuti basi. Ine ndikakhale mkazi wa nyumba mwanga. Aya apo ndasangala kwambiri. Apapa ndasangala kwambiri ndisalame iyayi. Ndamuna uchepa amene amati akamva zona kuti mkazi uja ndiyana ndikumazipereka abe. Koma ineyo ndazipereka ndakondwa kwambiri. Ndasangala kwambiri ndipo sachedwa. Sangala simembekezera. Kuti nyumba muno mungadzafike mwamuna wa serious ngati iweyo. Wapeza mkolo wanga aja. Unandifuna mwana wanu ndani kodi? Ndinkwatire. Ndinkwatire. Nde moyo wanga manapa losangala kwambiri. Ndathokoza. Moda mkolo aja ndikauza. Amba ndikumva kusangalala. China chose ndakamera muno. Ndikuzoza kuti ndikangakumana nawo. Achilandira. Chabwino. Ine ndithokoza kwambiri chifukwa kuti ndasona ndapeza yankho labwino. Limene likandipangisa kuti ine ndikagone. Ndiye mwinanso osanafotokoza yankho lako nanenso ndiyenda ndikasakisaka ndauze kuti ndapeza mkazi pano pazili moti moti. Abisa? Moti abwino choka kumangochi. Oh. Koma zinthu zake. Waona? Ayi zili bwino koma. Ndiye ine ndisachedwe. Ndisachedwe. Ankolo ako wafotokozera. Ngandika kumana panja kusindafotokozera. Ayi ndafotokozera msavutike so. Ayi chabwino. Nangewe je simunthu wankulu. Ndiye ndikuyenera kukhala nawo kamba nayo chimodzi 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 kuti andimvetsetse. Akondwera chifukwa ndi zimene amafuna. Ndathokoza. Zikomo. Ndathokoza. Ayi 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 ayi. Hey. Mungu wankulu. Mwapeleka? Ndikundika. Kuonera za ujeni za mafilimu. Koma mwasera? Ndaswera kanani. Ndaswera. Zikomo wawo. Ine nyuwere basi. Ape nyuwere basi. Kulini mwafika pamenepo? Mwayipambana Christmas? Inde. Asa. Ayi zikuyenda Kwa basi. Apa mwangokumbusiratu. Wait wait. Zana. Muli kati. Tavala foi wani. Iya kuja timakadya misonkho. Ndi umene jo kudya misonkho kali inu. Vuto la inu ndi limene lolo. Kudya misonkho mukayipereka. Nthawi zambi mwina simukumaidya. Simukumaidya. Kufuna kuidya. Pitani kumene kuja. Taona kulipira nyumba. Kumene kuja. Ulere. Zakudya. Ulere. Koma simumva ndi paja kumene kuja zakudya zache zikakhala nyembazi. Mumazisankhira zitapya kale zili mbali. Zikakhala zakudya zikhazo. Nyemba zimene kuti zisankhidwa zili mulichero musanaphike. Zakumene kuja zili mbali. Zapya kale. Tsopano tine kuno nenda ugundikiza mowa. Bwanji. Nanga simu wawo toka ukutikanika azibambo ambiri nangasali mkati. Ndikuamwera. Sono mankhala nokha bwanji chipwanya ali kuti. Chipwanya? Mmafuna? Ndimafuna. Bwa iyayi pali nkhani yofunika kwambiri. Yooneka kuti ndimafunika kuti ndikuuze nonse mulipo awiri. Ndi chipwanya? Ndiuze ndimufotokoze. Iya isa. Ali bize. Ndani? Chipwanya. Ali kuti? Mungoziwa kuti ali bize. Yejani bize. Akutani? Nkhani yache ndiyoti chani? Iyayi ndimanena kuti nkhani ndikuuze ni ma gentleman nonse mulipo. Awiri nonse mulipo. Ali nyumbamo. Mamu? Ndiye mati ali bize nyumba? Asakhale bize bwana. Ayi. Ali nyumba? Ayi. Amene ndikumufuna. Basi muone nali nyumbamo. Komatu mugogode. Mwamva. Mugogode. Kodi yakutani? Ali bize. Mugogode ndiye ndingoyita. Kwani chipwanya? Chipwanya? Tabwerani. Eya, amene ati. Tabwerani pali nkhani yofunikira panja pano. Iya, iyi si zimenezo ni nkhani ina yabwinonso kwambiri. Tangobwerani. Kwani mbwera simbwera? Ndikanasa kulowera mamutu. Tangobwerani. Ine munthu ndikugona. Munthu ndikugona. Kumanga ndizusa ayi tabwera tabwera chimakhala chili chani. Inu. Ndimagona. Ndi pachadule ndikamagona. Ndimachosa china chilichonse. Ndachinzika. Taye munaisiya momoto. Pali zina zimanena kuti zizigona mu munthupi. Alitu ndimayikulu. Ngapa mukunitana kumanipanga wewe bwachi chipwenya hard labor. Osati hard labor. Happy new year mwanena uja. Tsopano tandiuzeni nkhani yache ndichamusandichedwese bwa. Chabwino. Tiyankhuleni. Awa kuti andizoti atilankhule. Ndifuna ndikuyankhuleni nonse awiri. Ine abale yanga ndithu. Chabwino. Eya. Choyamba ndimafuna kuti ndikupempheni inu. Juu. Amene uja musokesere suti akhale oponya maluwa. Achiphwanya ndakusankhani kale. Mukhale boyfriend wanga wapa. Watija? Akhale boyfriend wanga. Ndiye chani mene? Wapambali. Waukwati. Ndapeza mkazi wapa banja wote ndikwatira. Wapambali waukwati mkuti nda? Boyfriend. Ndezi chani zimene. Best man. Boyfriend. Pakulire ine pano ndikakhale boy wako. Iye ineyo ndikhale boy wa iwe. Ya basi nanga zizungu zoti mazira bwino. Zimene mandita nyene ndisachibwana zake. Ya, sizachibwana. Ndikuwuzani kuti ndapeza mkazi wa banja kuti ndikwatirane naye. Mufuna mukupange ukwati. Oho. Chifukwa ukwati ndofunika kwambiri. Osamangotenga naye. Zili ngati kudya zinthu zachibudu. Pamene ukadalisa makhanga ukudya zinthu za halali zozinga. Chabwino. Ndiye sono ukamukwatira mkaziyo. Wenda naye bwa. Ukaja kuti ukakhala. Ukakhala kuti. Nyumba umu. Mutimo. Umu. Wavale fodi ya wamkulu. Mukuseka. Mukudya chamba. Iwe. Mukuseka. Ukatenga mkazi wabwera naye mamu. Anu makhala kuti. Kodi nyumba iyi muli zipinda zingati? Question number 1. Ziwiri. Ine ndindinda. Tiffany. Ndindani juu. Awo. Sindikukuza kuti muli anthu kale kati. Tsopano iwe. Kodi wewe umagona pati? Iye usati umagona pati. Pamene ndimagona pazigona na pati. Ine basi munthu wogona pa sitrum ngati iwe. Popanda uloboya sapo machesi. Nyumba ndi yayikulu atalume phetelele yasunthe. Unganene kuti ungakhalepo ndi kazi pamene. Tizidusa bwanji pepo kataya masi. Tizalumbala Waine ndiye kumukhomerera. Wandani? Waine kumukhomerera. Chifukwa chani kuti awana akana. Chifukwa ndi anetu. Chifukwa mwina mwachi mkazi sumukumuziwa. Ifetu sitikunati tikumukhomera kuti kaya ndi ani kaya si ani, koma nkhani ndionena kunena kuti mukakhala naye kuti ane wanuyo basi tili munyumba umu. Ayi, ndio kwa tumene walepereka. Sono ngati zili zibwana zacha zimenezo. Ine msamandi tano mano tata bwana nachipanya palingani. Tabwana nachipanya palingani. Zimenezo ndazibwana. Imene sinkhani. Ah, bloody fool. Sinkhani. Fucking. Oka. Kapitiza pa makopo. Shut up. Mloyi kuti. Nditenga jumbo yanga zuma. Sine jumbo yanga iyi kutipo. Mkati mwamo. Jumbo yanu ndi wachi. Ya black ili pasi pampando. Ya ndaiwo. Ya ili ndikubwera nditenge. Ubwera utenge utenge sacha. Iwe jumbo yako imene. I will follow my residence. Chani? I will follow my residence. Ya residence ndo ndiye jangu. Ndanga nduma za kukwenda zizungumira kutoka kwa kama mai. Azikapanga meso zacha. Iya, za mwano basi. Sobana ndimfuna ndisinde chifanda wina nazo banja kale. Ndiye mafuna kuti kuti munakabwereka kuti. Anthu andikonda ndende. Anthu andikonda. Simunabwereka za juwanja kufanana ndanaso ndi juwanja kuja simatayana kweni kweni. Ndifuna ndikasinde. Musindira kuti. Musindira kuti. Sula kuti salomi nyumba. Musindira kuti. Ani lumato nani? Jalo wabu. Jalo wabu. Musinda toilet. Nditani. Iya. Nditani. Ndikangosintha. Mapesa mkazi ndi mukhale naye muti. Zalepeleka zimene. Achipwanya. Nyumba yache imene mukupanga na ndikhale mu mabanja atatu. Kwa kwedi chani. Kwadi wawa. Achipwanya. Yani nawe. Ndiletu. Ndiye. Ndiletu ndrowe. Wapesa somaika nawo. Master. Wagulira kumpembeza mu telefoni ya pamenepo. Afuna kugona uyu. Kwini ali kuti kodi? Ime nimasanana kuti kwini anapita kumushi, anapita kwawo ka? Nangati abwera kuliti. I don't know. She didn't tell me. Koma zimene zikuchitika pamuzi panopo. Ndikuona zambiri ndithu. Zoposa ati usinkhu wanga. Iwe. Koma gana akudziwa tsiku lobwera ujeni? Kwini? Iwe uchitanga kwini sumamuziwa kuti niwopenga so maningi bwa. Iweyo kudanda vapano vikuchitika pano kusiya vako vaiwe ndikufunsa tufunso. Gani akudziwa kumene wapita kwini nanga siku lobwera kwini akulidziwa ganiyo chifukwa inu mwana ali ndino senza kuti kwini ngati wachoka pano ineyo mukudziwapo kenakake mukudziwapo kani. Iwe ani nikuuze usamakonde kulowerera vanthu ena wanimva usamakonde kulowerera other people's business. Don't poke your nose into other people's affairs. Iweyo uziganiza vako. Iwe ukufuna kukwatwa na muninyi wa ujayo useless man like that one. Mwamuna oti alibe china chili chonse. Mwamuna oti akukanika even to dress himself. Akulepera kuziveka yeka. Ndanga kakuvekewa. Akulepera kuzidyesa yeka. Koma iwe kuyi kwa mene uko. Nofuna uzichita mind other people's business. No. Think of yourself. Koma inuyo. Mwana simu kanayankhula. Munyanyiwa si mamuna? Munyanyiwa si mamuna. Amapanga chani? Niuzeko ivapanga. Muzachiziwa. Chani. Akulepera munyanyiwa muzachiziwa. Akulepera kuziveka yeka. Anango wavalako chani? Vomupasa vadzinzake. Ndiye mafuna akagula zovala zichita kuya kuzakuonesa kumene jakuda kugula chifukwa cha nyuwanichi. Timaona vicha vimene amavala, vimene amavala vadzinzake kuti vapanga ma leftovers kumupasa. Aya, ine makaunjika. Kuti munyanyiwa ndiopanda ndalama, munyanyiwa samavala bwino, munyanyiwa amavala zinthu zosakhala bwino. Ine ndi I don't care about that. Ine munyanyiwa ndalani kodi? Ndankonda. Okay. Ndipo mwayankhula zambiri mbiri, iwe ndi wamisala, kaya wapenga misala fika kula munyanyiwa limwe ndingakuze nchonena kuti misalayo ndi yanga. Mwisiye ikhale mmene ndililimo. Misala ikhale muti misalamo. Vikapita kokovuta uko, vikakuvuta uko, don't ever come here to complain. Don't come crying to us. Wambwa? Chisankho chimene ndapanga ineyo. Palibe chimene mungandiuze china chilichonse. Sindisingasinthise ziganizo zimene ndapanga m'mutu mwanga. Kutengera pakati pa ine ndi ndani kodi? Munyanyiwa. You are going to regret one day. You are going to regret. Ndosamachite poku nose yako funa kulankhula za anthu ena. Yo, teacher. Where is your mommy? Where is your mommy? Yo. Ile ni moyo wapwa mwemwe kwambiri. Sindizo wewe. Pana kwa mama. Kwambiri. Nkhani za chikondi zovuta. Zovuta. Ine tutozo. Ndikakhala timanga wonse kwa iwe. Maganizo anga wonse Kwa iwe. Zochita zanga zonse. Kwa iwe. Akatiweda mnyani wa mava. Siko mweta zakhali mozi ndine. Ah, kuzavuta sikuza zotani. Chikondi paka chimene kulisa chizungu. Eh, sunaone? Chizungu. Oh, pia. Eh, ya Kiingereza ndio. Pambili. Eh tu. Komano mwamba kusaka nyumba ngakhale ndiyo. Sono zimene zimene zandipangisa kuti ndani ndibwere. Eh. Zachitisa zimenezo. Ukuku zikuchita uku. Sasoka ndichiphwanya. Eh. Anthu amene ajawo ndiziwanda. Ali ndi jealous ndikukwatiwa ine. Ndiyeno sono kubwera kwe. Ndimaganiza kuti wafotokozera jambo. Eh? Mwina atipasi chipinda chimodzi mkati. Iwe ndili tizikhala mti mmene Mungu. Kuti awo zofuna zawo sakwaniritsidwe. Komana mnenyo, iniyo mutu wanu umagwira ntchito? Ii, mutu wanu umagwira ntchito. Mukondoza ndikakhale ndine nyumba mu. Iniyo ngati mufuna kuti iniyo ndine ndikhale limodzi. Mukasake nyumba kuti ndiye ndikakhale tokha nthawi osati zikhale nyumba mwankulu. Zizimveka bwanji nyumba. Nge nyumba si yoyo yakunena kuti ati ndituluke chifukwa chapeza ani. Aina kindiya. Aina kindiya. Koma mumu ndiye musembekezere ine ndikata. Singakhali. Icho ndiye muchidziwe. Mukangosaka nyumba yabwino. Ikapapeza ibwino. Kuti kwathu bwino bwino. Ani. Eh. Chikondi chathu sasokonekera chifukwa cha nyumba. Nyumba pano zambirimbiri zipinda muli zimwe. Ndiye niyo mfuna mundikwatire ine mfuna nyumba yankulu wanga. Mukuzo kwafotokozera. Mwafotokozera ndankulu wanga. Eh, amunyanyo pene bondesi kuchirizana. Eh? Kuchirizana. Baganize. Ndiye wakuti. Eh? Ndiye ale ukupitaso. Ane. Ndani. Ine. Eh? Ine. Ngolo wasopanga odi ndeni madabwa kakuta. Ndeka ndani. Eh, odi ngadamatengera kuti amena kufanya kuti ndinyumba mwako musapange odi. Nyumba yokhala anthu angapo tumayirika muziodira. Mwina amapangira kuti wina umpeza kuti watopa wakona. Eh. Mwaswera. Tafera kaini. Aba. Mwatani kuti? Mukuoneka wokundwa. Mwadwala. Mwadwala kapena ina akakukhumudwitsa kapena mwayambana ndi anthu pamudzi pano. Sina mbale ni mtu eh. Kuka ino mapatsa chani kachocho. Mizi mchidera pamudzi pano. Sangalasa. Hey, basi kuchoka kwa kwini kujaza mandi pasanka wajani. Kazanga. Yogere ni ndiuzeni kweni kweni nditane ulankhula ulankhula mofo. Kani yake mwendo kwini watani. Basi zingondipasanka kuti kaya pano pande angakhale kuti ali kuti. Nankachijogere ni patatu kisine mango linde kuti ali kumuzi kumuzi kujaso kulibeko. Muzi ulibe? Eh, kumuzi kulibeko ndesi ndikuziwa pano kweni kuti ali kuti. Bale wako ni bale wako kutu. Ndeso mwana kuchoka kusiya mwana wa mwana ngati amene uja. Anaganiza bwanji ndiye kumene anamusiyako. Komatu ine ndinoona ngati kuti zakwini ndi mmene ineyo mmandziwira kwini imeneyo musadandaule. Kwini ayi wakalekale kwini mudzabwera. Wakalekale azabwera koma mwana uja kumene anasiya uja mwana uja tundowa. Kani kale ya mwanayo? Akuzuza sa mwana usalako. Eh, ya mwanayo ndimene titokhala kuti amene kufanira kuti mwana uja ngakhale chaka sanati. Muona chaka sanati ndipo chikondi cha mwana chimakhala ndi mayi. Ndiye kunsiya bomana kuti adafuna nsise kuyamwa mwana ngatamira. Eh atafuna kunsiya kuti adafuna nsise kuyamwa. Po asi mwana nsikubene ucha mwana kuti chaka sanati miyezi yomwe. Koma iwe mbale wakusomula nkula undizoona mwana imwaka ne kuti mwana mwana amakula ndi mkaka wa mawere mkaka umene kuja akati mwana amakula ndi khola cholinga choti mkaka wa mawere uja izi ziso samachita kuzanine ngati msinzi mayi wina aliyense adachokera ku mwana koma mwana yekhayo apopo akwini ndiye sadachite bwino za iyeyo tikundziwa kwini bwinobwino inu mukundziwanso mbale wanu koma pa mwanapo ndi akamusitse kuyamwa nchibwana kodi inu iyeyo mayi akadakati mayi ano amusitsa kuyamwa adakafika pamene papo namapanga namayerekeno kuti adati kuti aliyense kholo lake mayi ake amamulera ngati mene akulereramo akutilera iyeyo akulerera mwana iyeyo chidakamakula ashokushoku tamvera telefoni yamene Mwenga mwana akulira. Choncho inu mwana atakuzuzika kumene. Tapitani. Mukangotenga mwanayo. Kwa mwanayo tu ni magazano. Bwanji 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 ndiye kuti cha. Next on Jangu Comedy Series. Mwananga sopereka kwa aliyense. Mwana wa nani? Wanga. Iwe ukumva kazi shoko shoko. Ati mwana wa ndani? Simu Ayanka. Akuti chani? Akuti chani? Ine ndi inu tiyambise chalichi. Chechi. Ndiye tiyambise chalichi inu muzika auza anthu abwere mchalichi. Ndipo so ambiri. Ndipo akala so ndimena so ndikhala so chopereka chake so ndisijiza khala chabwino. Ine ndizipanga ma miracles. Matero? Ndiye tikapanga choncho anthu azibwera tilemere. Atilemere.